Эң сомзуг часкаан-дыр мен. Мен ана сагыш-сеткилим сарзып калып тур. Частып бе? Олар мени хүлээвээн-даа болза, бар шей. Олар ам. Чон, сеңээ розалар садып аар сен дээш акша бердим, чон. Дүүн. Розалар садып аар сен, акый. Мен ам каайгам тура бээр кээримге шуут. Кежээ дүжүпкен чаан, силер ам хоорай иштинде шыдап тур эжем. Чанда магазинден розалар садып аар сен аа дээн мен аа. Чок. Розалар садар байдыкка мен ана кадыгырырга ана роза садып, машина садып берип ойнуңа. Ынчангаш мен сагыш-сеткилим сарзып калып тур. Володя, канчап бардың бе? Чок, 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 чугаалажы. Чугаал, Володя. Часпас кижи айдый да, Володя. Анан көрдүм. Анан, Володя, ындыг Байдал деп бар чүве. Володя, шын аны Байдал деп баргандан. Ам ол Байдалдан келдик, кандыг-даа ындыг бергеден анан выход всегда есть болуп тур ийин. Он? Е? Он? Выход есть. Ол выход ана всегда ана есть болуп тур ийин. Ам ол кандыг-даа ындыг берге байдалдан силерге анан, уруглар, бис силерге эңдерик ачы кижи бүрүзүнге розалар сундуп берип бодап турган бис ийин. Анан бо чер одурбай барган силер. Не хан бо? Ам амырап